latpiumei lu, latpiumei Khrista, latpiumei lu. Ri hei ngam gu tho, ri hei ngam gu tho, ri pi lat dan ni dau tho, lat dan. Ta lat dan hei gut khou, kandih tei la ni the, ta latpiumei, Nchai Khrista latpiumei pan ro. Tingmik makmei nunc le, dizin tuimei khwan hei, ta latpiu o, latpiu o, Khrista latpiu o. Dau tho, mama tan tho, ding tho, ta lat dan tei, ta latpiu o, latpiu o, he Khrista latpiu o. Ri hei ngam gu tho, ri hei ngam gu tho, ri pi lat dan ni dau tho, lat dan. Ta lat dan hei gut khou, kandih tei la ni the, ta latpiumei, Nchai Khrista latpiumei pan ro. Guang ngon ni khou zauc o, ravsic guay ha ganv khou, ta latpiumei, latpiumei, latpiumei pan rui, Seitaan tuang hei bam khou, ningcham tei guan gut khou, ta latpiu o, latpiu o, he Khrista latpiu o. Ri hei ngam gu tho, ri hei ngam gu tho, ri pi lat dan ni dau tho, lat dan. Ta lat dan hei gut khou, kandih tei la ni the, ta latpiumei, Nchai Khrista latpiumei pan ro. Zauc na bum tan hei, Jisu khou gatlou the, ta latpiu na, latpiu na, Khrista latpiu na, gaychamv tei dindau ni, kandih pumlik diu khang, ta latpiu o, latpiu o, he Khrista latpiu o. Ri hei ngam gu tho, ri hei ngam gu tho, ri pi lat dan ni dau tho, lat dan. Ta lat dan hei gut khou, kandih tei la ni the, ta latpiumei, Nchai Khrista latpiumei pan ro. Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu meic guayna khang Ravguangc ruina kakum kaganv gaymei tiilou dana mei tuang online ministry khou kadam laatow chan bammei nunc guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kan diu tho. Kumna sei tuang tingmei khou aniu rui nzianmei Gaidinliang Baptist Church tuang chabuan nunc guay ruina, latpiu o, Khrista latpiu o, Khrista latpiuna lwmmei ganv khou nang rih hei ngam gut puni e, rih hei ngam gut tho twmei tuang lam khou swan chuyna swlou kamei chabuan nunc guay khou ni Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kan diu tho. Kumna sei hei aniu duinamei tuang ganv khou aniu meic guayna kathay nchamlou nimei hei Gateway of Blessing, suaihiam tuang changmun twmei tuang lam khou aniu meic guayna kumna kathay nchamlou ni e. Aniu meic guayna zauc nchamlou khang 1 Samuel chapter 15 verse 22 tei meic guayna kum zauc nchamlou khou. 1 Samuel chapter 15 verse 22. Samuel rui sa e, sa the, Ringhpouc rui latpiumei ta kahaw ni, hamhmei thei puatkat khatni khangmei ta kahawna cho? Latpiumei hei rui, latpiumei rui khangmei suang gay e. Lauziu tha kakhang khangmei suang thu latpiumei rui gay e. Mi hei Samuel ruina, muhzwng Samuel ruina guangc Saul ti hei kalungning khou kadanmei, nzianmei Saul khang rui concern swna mi hei Nang guangc sw bam khwan sini Ravguangc lat piuna lung mak ge thei, nang tuang guangc bam tei, nang tuang guangcdic tei kei kan puni e, nang tuang guangcdic hei ntha puni the, kum zaeng khou rui nang ruina lauziu tha khangna bammei khang suang, nang rui Ravguangc khang khangmei tuang puat azuh khangna bammei khang suang thu, Ravguangc latdanv piuna lungmei hei gay liang e de twna Samuel ruina mi hei guangc Saul khou Ravguangc rui saloumei tuang lat tei mi hei kamei rui kaundauh bam tuang e. Kalam thu guangc Saul ti hei Ravguangc ruina Amalekmei nunc guay ti hei rih sw ngang lana, rih hei sw gut lana, khouringh khou na nai bammei tuang maansei kaguay ti hei swluai khang Ravguangc tuang commandment, Ravguangc tuang latdanv tiiloumei ganv khou Saul guangc hei Ravguangc rui saloumei ti hei thow sw mak, ai thu guangc di ki, ai rui sw din nuh the, ngam mun de twmei hei kamei kalungning khou laalou lana, lauziu gaymei, khouringh khou na gaymei guay ti hei Saul ruina kamei kakhang daklouna bammei ganv khou mi hei Ravguangc rui sa kan tuang e, nang alatdanv piuna lungmei tei ai kahawmei de. Nang akhang lauziu khang khang the twna nang rey palou bammei, lauziu tha khang khang, nang tuang rav khang puak kaguay tei thu ai la ni mak ge. Kum zaeng khou rui sa hei, meic guayna khou ai rui salou nimei thu, gateway of blessing, suaihiam tuang chamun kiu thu latpiumei de ti tuang e. Mi kandih khou maansei guayna hei suaihiam laatow nimei rana de, suaihiam laatow makna lungc nimei mak ge. Pui ti mi tuang suaihiam kiu akumhna laatow nina, suaihiammei tabui thangc ni guang tuang, suaihiam akumhna la ne twmei tuang lam khou sa hei aniu meic guayna kha kam dilou nimei tuang the. Latpiu hei hei suaihiam tuang chamun e. Mi Ravguangc tuang latdanv the, this commandment of God. Maansei ganv khatna rui sini duak nuh makmei, he de ngam makmei, ley duak ngam makmei, it is commandment. Ravguangc tuang latdanv e ti tuang e. Ravguangc tuang latdanv piu o samei kiu mi hei tabui tuang cho tu thei, Jeremiah 7 tuang 22 khou, 23 khou tinai puni, obey his voice. Kamei rui samei tuang Ravguangc tuang khwan guay hei, Ravguangc tuang latkaeng guay hei, Ravguangc tuang lat guay hei aniu latpiuna lungh khang e. Tu kum sa e, but it is what I commanded them. Mi hei Jeremiah nunc sa tuang e, saying, obey my voice and I will be your God. Alatdanv piu o, ai rui nangniw Ravguangc sw puni, and you shall be my people. Nangniw hei amei nunc sw puni the. And walk in all the way that I commanded you, that it may be well with you. Ai rui saloumei guay khou nang katanna lungc e thei, nang khang gay tu rana suaihiam laatowna lungc puni e. Suaihiam tuang chamun thu latpiumei hei mi hei kadai swmei the ti tuang e. Kalatdanv piuna bam nina e, katuang riakdanv guay tei obey his law tw ta di e. Kalatdanv kariakdanv guay tei ni piu o, Deuteronomy 11 tuang 22 khou nai puni. Khrista tuang latdanv guay ni piu o, sei niw Gaidinliang Baptist Church swlou kamei lu tei latpiu o, latpiu o, mi Khrista tuang latdanv piuna aniu lungc e thena khang suaihiam laatow puni e. Bible khou hyloumei guay tei obey the gospel, Ravguangc tuang latkaeng guay ti hei ni aniu kalatpiuna bam khang nai e. Keeping his commandment, katuang riakdanv guay, katuang latdanv guay tei aniu piuna bam khang nai the. Latpiumei kiu tabui cho, it should be from the heart. Maansei rui na piu o twna sa thena nang lungning sing khou ram makmei mazi khana latpiumei tei sa tu rammei mi hei kummei ti from the heart twna sa e. Deuteronomy 11 tuang 13 khou zauc e thei, asei ai rui nangniw khou, nangniw Ravguangc latpiu o khatni katanzian o twna samei hei nang lung kapwm khatni nang du rui nzian o. Ravguangc latpiu o twna samei nang lung, nang du, heart and soul hei guay hei aniu piu mak ge thei latpiumei ram mak ge ti tuang e. Obedience should be from the heart. Aniu lungning sing khou rui piu ni de. Willingness ta di, with willingness piu nina, namphu khou maansei rui na samei khou tei swmei tei nuh mak khe twmei ram makmei kummei ki nang lungning sing khou rui nang piu nina ding e. Ravguangc latpiumei ta khang suaihiam laatow ni twmei twmei tuang lungning sing khou rui nang tuang willingness khou rui nang piu o twna sa e. Isaiah 1 tuang 19 khou, nang rui alatpiu nina e, piu e thei, mi kandih khou rui patmei gayliangmei thay tu puni twna sa e. Gayliangmei thay the best. Nang tuang business, education ni, nang tuang life career sw keyna bam guay khou best. Nang tuang lau taanv khou bam nuh e. Gayliangmei tuang thay tei nang tu tow puni e twna sa e. Mi hei Ravguangc tuang suaihiam the. Latpiumei hei suaihiam tuang chamun e. Latpiumei hei unreserved sw ni de twna sa e. Ai Joshua 22 tuang 2, 3 khou zauc e thei, obedience should be unreserved. Mi lang thu ai piulou puni, mi lang thu ai piu tu ngam mak khe, mi lang thu ai piu nuh e, mi lang thu ai piu mak si nuh de, mi tuang tei ramh e tw tuang e. Daklou makna kalam guayna khou piu nina e. Ni, mi lang thu piu nuh e, piu nuh mak ge twmei tei nai nuh mak ge. Hei tangv latpiumei constant, kaganv kathuicna khou nang rana bam khou ni, Ravguangc how khou ni, how mak khou ni, meic thei khou ni, meic hu khou ni, Nang latpiumei tei latpiumei e ti tuang e. Paul rui na Philippianmei nunc guay khou sa e. Philippianmei nunc guay ni Paul bam bam sang thu kaniw latpiumei thiak sw tuang. Ravguangc latdanv tatmei nunc swmei lian tuang. Mei tei Paul tan thei de kan ni the. Kaniw ning sw la, kaniw tu nimei, zang nimei, ta nimei, kaguay tei tang khou datmei ganv khou, Paul rui na Philippianmei nunc guay khou, Philippians chapter 2 verse 12 khou hyloumei tei, ai bam khou ni nangniw latpiu bammei tei kumcna, ai bam mak khou ni latpiu chui diangna bam o, twna sa e. Ai bam khou piumei tei na ram mana, ai bam mak khou ni, ai bam mak khou piu, ai bam khou piu bammei tei kumna, ai bam mak khou ni nang latpiu chui diangna bam o. Mi tei tei rui na latpiumei ti tuang de. It should be constant ni. Kaganv kathuicna khou, kalam kathuicna khou aniu latpiuna bam khou nai e ti tuang e. Kum ti tuang mi tuang latpiumei hei akhumh khou rui laatow nina akhumhna pat tuang. Latpiumei hei tabui khou rui guang tuang tu e thei, Hebrew 11 tuang 6 khou zauc e thei, without faith, it is impossible to obey God, twna sa e. Nang lwmmei makna thu Ravguangc latpiu ngam mak ge, twna sa e. Nang latpiu ni ti thu nang khou lwmmei nai rey ni de, twna sa e. Ravguangc hei ngam pary rimeipu e, Ravguangc talou ngammeipu e, akhang kage naimei guay tiilou ngammeipu ai rui na kalatdanv piu e thei, suai makna akhang kage naimei guay kamei tiilou puni de twmei nang khou faith, belief, lwm rey bu nang latpiu ngam khang de, twna sa e. Ravguangc ta lwm mak sang thu aniu latpiu ngammei turumei, twna sa e. Exemplified, example khou aniu zaumei ganv khou, Noah, Genesis 6 tuang 22 khou, Noah khou Ravguangc rui samei guay hei, Noah Ravguangc ta question sw mak ge. Mi kaganv ramei, ai kum ngam mak ge, ai kum zi e twmei question swmei. Nei re khou, ting twmei riu makpui ganv khou, nei ganv chan chan bammei ganv khou Noah ti hei Ravguangc rui, Noah nang rung ruai tu de. Mi tuang baanv kandih tuang paap hei gaymei zaeng khou rui na dui rui sw mak puni the, ravchaptatmei, nang khatni nang tuang kaikhunc, nang tuang kiruai guay the nang katlou puni kum zaeng, nang tuang kaikhunmei nunc le, nang tuang kiruai guay kakui kadui akhat akhat kanei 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 latgu lana katlou khang tei nang rung ruai tho twmei ganv khou Noah hei question sw mak ta kamei rung ruai kanei. Nei ganv chan chan bammei chingbu ru khou, kamei ti Ravguangc tuang latdanv ki kamei piu rap tiki, kandihmei nunc guay khang hei sei hei aniu Noah khou rui pat dammei tuang suaihiam guay aniu laatowna bammei hei Noah latpiumei tuang paan khou rui mi hei suaihiam laatow tuang e. Hei na ramei Abraham tuang panty khou ni zauc e thei, Genesis chapter 12 verse 1 to 4 khou zauc e thei, Abraham tei Ravguangc rui kum sa kan e, nang kandih, nang riang nang luai khatni nang pui nang pu, nang kai nang lau, nang kaikhunc ta mpatlou lana, ai rui lianlou punimei kandih thangc tei tat tho. Abraham ni ai tabui khang ta khang, tabui tuang lam khang ata nang ti tatlou nina, tabui sw khang, tabui bam khang samei. Ravguangc rui na saloumei tuang latdanv khou tei kamei kalatpiumei swna, tingkum 705 tangmei kum kamei hei Haran khou rui tat pat the twna sa e, Kanan kandih tat khang. Kummei ganv khou Abraham rui na without question Ravguangc latpiumei tuang panty khou lungc rap twmei ganv khou, Israelmei nunc kandihmei nunc guay khang suaihiam phungc guangmei gaymei leader khat swna Abraham tuang panty khou lungc kan e ti tuang e. Kum zaeng khou rui nzianmei nunc guay sei hei aniu maansei swmei tuang panty khou hei kamei sw nimei mak e, kapy sw nimei sin de. Nang kapy sw ni the thu Bible rui kum sa bo, nang alatdanv piuna lungc o. Alatdanv piu e thei nang ta kamei ti swlou tu ramei, kapy ti swlou puni e twna sa e. Kapymei ramh lam kaguayna khou Deuteronomy 28 tuang 13 khou kum sa e, nang alatpiuna lungc e thei, kamei ti swlou ni tu ramei, tiki kapy ti swlou puni e. Nang tuang education khou nang top laatow puni e, nang tuang business khou nang kauh liangmei sw puni e. Ramei thei nang tuang, tabui nang tuang panty khou takeina bammei tuang taanv duan guay khou, kauh liangmei khou, meic kai ramh rui tang makmei tuang bam khou, officer sw bam nuh e, nang kauh liangmei tuang bam khou nang laatow puni e ti tuang e. Ravguangc ta lwm lana, kalatdanv piuna lungc bammei guay khang tei thu suaihiammei mi hei nai e ti tuang e. Guangc Saul tuang panty khou aniu how kan the, kamei hei guangc de. Ai rui sw nimei sw bammei ganv khou hei ai guangc tiki ata ramh sw ngammei tu ramei tuang lungning khou tei rui na, Saul tuang guangc hei guangc sw bam khwan sini, kati hei Ravguangc latdanv liang rap twmei ganv khou kati hei kaganv lana, Jesse nac mpouh David ti hei Saul tuang guangc bam khou tei dilou dat kan e. Kum zaeng khou Saul hei guangc sw bam khwan sini, katuang bam key kamei tei tabui zaeng khou cho twmei latliammei zaeng khou rui ni, nang kum zaeng aniu hei ne, nang tabui bui sw bam nuh e, nang sipai tuang officer daihmei sw bam nuh e, pastor daihmei, reverend daihmei sw bam nuh e, ramei thei nang lungc gay chingkhiumei millionaires, crorepati sw bam nuh e. Kummei tiki Ravguangc latdanv nang piuna lungc mak ge thei, nang tuang atuang panty khou chiuna na aniu tuang panty hei key khang asan mak ge ti tuang e. Saul hei guangc sw bam khwan sini, David ta guangc bam kalai de kamei, Ravguangc lat piu mak khou rui, Ravguangc lat liammei zaeng khou rui, Ravguangc latdanv tuanna lungmei zaeng khou rui, Saul tuang panty khou tei guangc bam khou rui key kan tuang e. Hei zaeng rui mei kum sa kan e, nang tuang lauziu tha ta laa ni mak ge, nang tuang khangmei puat ta kahaw mak ge, tiki latpiumei ta ai kahaw e. Kumzaeng aniu nzianmei nunc guay, latpiumei tuang panty khou lungc lana aniu ni Ravguangc tuang suaihiam buna laatowmei nunc sw khou, latpiumei nunc guay khou Ravguangc Obedience is gateway of blessing khou, suaihiam tuang chang ni khou, latpiumei nunc guay khang chamdaloumei tuang suaihiam tei ni meic guay ni ne laatowmei sw. Asei nkingna bammei, zaucna bammei guay khou latpiumei tuang panty khou lungcna, nang hei ni aniu kamei tuang panty khou lungcmei, kapi tuang panty khou latpiumei tuang suaihiam tei laatow lungcmei nunc sw khou, kariakloumei tuang the, chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam mbuna tiiloumei sw kan diu tho. Amen.